Jadi kalau dirunut, diurutakan, pahala terbesar salat berjamaah adalah salat Jumat karena inya fardu. Kemudian salat subuh berjamaah, kemudian salat isya berjamaah, kemudian salat asar berjamaah, kemudian salat duhur berjamaah, kemudian salat maghrib berjamaah. Jadi maghrib tu paampihan. Cuma pembanyaknya orangnya. Pahalanya paling dikit tapi orangnya paling banyak. Itu maghrib. Subuh ni terbanyak cuma orangnya dikit. Ya kaya itu pang sudah. As-sawab ala qadri ta'ab. Pahala itu diukur berdasarkan uyuhnya kita. Subuh ni tauyuh dikit. Rahat ngangantukannya, dipaksa awak kita bangun sumbahyang subuh, bejalan ke masjid, dingin arinya. Udara yang menusuk ke dalam tulang, kita arungi ja tulak ke masigit. Makanya taganal pahalanya, itu nah sesuai lawan gawian. Dan kemudian kita pula menyempatkan i'tikaf dalam ini masjid. Selama kita berada di dalamnya, yang belum niat i'tikaf, sempatkan niat i'tikaf. Masih panjang waktunya kita di sini. Dan kita menyempatkan untuk mengambil nasihat-nasihat dari ulama-ulama kita. Tadi malam ulun sudah membacakan sebagian daripada kalam Al-Habib Ali Al-Habsyi. Subuh hari ini kita sambung kembali kalam beliau. Qala radhiyallahu anhu, wa arbabuha yas'auna fiha biwijhatin, fahum baina ubbadin bi'ilmin wa zuhadi. Mereka-mereka para salafus saleh, ulama-ulama bahari, bergegas dalam beramal dengan mencurahkan perhatian. Mereka adalah para pengabdi Allah dengan ilmu dan sifat zuhud. Urang-urang bahari itu, jar Habib Ali, gawiannya bila urusan kebaikan balakas manggawi. Tampulu umur masih ada. Niat handak betobat, lakasi betobat. Jangan mahadang kaina. Kaina gin ja, umur 40. Siapa nang menjamin kita hidup sampai 40? Bila ada geretek hati handak bebuat baik, lakasi. Jangan balalambat. Inya kaina bila balalambat nang mawaswasi ni macam-macam. Macam-macam tuh. Dalam hati tagaretek handak manyumbang 100.000, lakasi buat. Ari Jumat, aku jar kena bila celengan lalu 100.000 membuati. Itu mulai di rumah. Bila pian lambat membuat ke celengan, bisa berubah. Kena pas celengan lalu dibisiki syaitan, mulai di ujung celengan lalu. Jangan 100 encaah, banyak 100 toh. Lapah bacari duit 100 tahu kah? Didikiti 50 barang, separuh dah hilang. Sampai halat dua tiga ikung lagi celengan, bebisik pulang. Banyak cai 50 toh. 20 jadi ya. Sampai ka parak saurang pas pahujungannya Tuanku Imam Bonjol nang kaluar. Mulai dari 100.000 sampai jadi 5.000. Itu biasa dah dalam baamal. Nah, makanya orang-orang bahari itu bila handak baamalan, tak masuk geritek handak baamalan, lakasi menggawi supaya jangan kalah lawan syaitan. Kita ini kan sadar aja musuh kita ada tarus maintai. Musuh kita paling ulama, berarti paling utama kan tiga. Syaitan, nafsu, dunia. Ini musuh kita paling utama. Syaitan, nafsu, dunia. Berat nih syaitan nih, berat gasan diri kita. Makin tinggi kelasnya seseorang, syaitannya makin harat. Jangan pian pikir tinggi orang, syaitannya lamah jua nang menggoda. Kada, syaitan itu pun beisi pangkat masing-masing. Makin tinggi kadar keimanan seseorang, syaitannya makin tinggi lagi mahuhuwasinya. Nah, oleh karenanya ulama-ulama kita selalu meminta perlindungan kepada Allah agar kada digoda oleh syaitan. Boleh inya menggoda, tapi kalah ianya. Nah, di antara doa yang masyhur dari ulama-ulama kita, supaya syaitan itu artinya kalah, kita bisa mengalahkan tipu daya inya, maamalkan doa Al-Imam Muhammad bin Wasi'. Ini doa paling ditakuti oleh syaitan. Sampai biasanya guru-guru bila handak maijazahkan doa ini bisa kada ingat. Bila handak maijazahkan doa ini bisa napa layau bacaannya. Berat pian doa ini, syaitan paling sarik bila ada orang baca doa ngini. Napa doanya? Allahumma innaka sallatta alaina aduwwan basiran bi'uyubina muttali'an ala auratina yarana huwa wa qabiluhu min haitsu la narahum. Allahumma fa ayishu minna kama ayastahu min rahmatik wa qannithu minna kama qannattahu min afwik wa ba'id bainana wa bainahu kama ba'adta bainahu wa baina jannatik innaka ala kulli syai'in qadir. Itu doanya. Hafal lah pian. Panjang di sini. Allahumma ya Allah, innaka sallatta alaina, bahwasanya pian memberikan kekuasaan kepada kami, innaka, menguasakan pian atas kami, aduwwan basiran bi'uyubina, seorang musuh yang melihat dengan kelemahan kami. Allah memberikan kuasa kepada musuh diri kita ini, nang mana musuh kita ini melihat dengan keaiban kita, tahu di mana titik kelemahan kita. Muttali'an ala auratina, ia mengerti betul selak-beluk di mana pacang mengalahkan kita. Aurat tu artinya anu, kelemahan, aib, sama ya kurang lebih maknanya. Yarana huwa wa qabiluhu min haitsu la narahum. Si musuh kita nang bangaran syaitan ini malihat lawan kita, sedangkan kita wa qabiluhum min haitsu la narahum. Sedangkan kita kada melihat lawan inya. Yarana huwa wa qabiluhum min haitsu la narahum. Inya malihat, kita kada. Suah lah pian malihat syaitan? Kada suah lo kok. Tapi syaitan malihat tarus lawan kita. Syaitan selalu melihat lawan kita. Sini, Bib, di muka, Bib. Biar mudah nyorotnya. Ya, Masya Allah, bin Syekh Abu Bakar nih. Syaitan melihat lawan kita, tapi kita kada melihat lawan inya. Berat nih. Urusannya berat, Masya Allah. Berat banar urusannya. Jadi mun kita kada melihat lawan musuh, kaya apa nih? Allahumma fa ayishu minna kama ayastahu min rahmatik. Ulun minta ya Allah hai, ulah syaitan itu putus asa sebagaimana pian maulah inya putus asa daripada rahmat pian. Putus asa inya maaur kami. Wa qannithu minna kama qannattahu min afwik. Ulah inya putus asa jua ya Allah hai, sebagaimana inya putus daripada kemaafan pian. Wa ba'id bainana, dan jauhkanlah kami dengan inya, wa bainahu, dengan inya, kama ba'adta bainahu wa baina jannatik, sebagaimana pian jauhkan antara inya lawan surganya pian. Innaka ala kulli syai'in qadir. Ini doa paling ditakuti oleh syaitan. Kenapa ditakuti? Karena lamun inya kabul, maka jalan syaitan handak maaur kadada lagi. Itulah maka paling ditakutani oleh syaitan. Nah, patut jua kita maamalakan ngintu. Tapi biasanya bila tahu doa ngini kada ja taamalakan. Itu pang sudah di situ kita kalahnya. Nah, makanya ulama-ulama salafus saleh selalu bergegas ketika mereka ingin mengamalkan sesuatu. Becapat aja. Maksud becapat nih balakas manggawinya. Bukan berarti pas manggawinya becapat, kada. Jangan salah paham. Jaka handak sumbahyang, lakas ai sumbahyang. Cuma pas sumbahyangnya tetap santai. Tetap santai sumbahyangnya. Bukan berarti sumbahyangnya nang balakas. Ini sumbahyang tarawih 20 rakaat, 10 menit ja tuntung. Tarawih tercepat di dunia itu tarawih bubungulan ngarannya. Siapa nang malajari? Tumakninah bahutang. Ndak ada lagi tumakninahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Dhallin. Amin. Kaya apa kisahnya? Bacaan kada nang bebuku baruas bacaan. Bebuku baruas jar orang tuha bahari bacaan tuh. Jangan kada bebuku baruas. Supaya jelas per huruf, jelas bebuku baruas ngarannya. Nah, itu orang bahari lah, jadi bergegas dalam beramal dan mencurahkan perhatian mereka. Maka ulama-ulama kita dulu dalam beamalan ini dasar bujur-bujur mencurahkan perhatian yang luar biasa. Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, saking mencurahkannya diri beliau tuh gasan baamalan. Setiap hari beliau membaca la ilaha illallah 25.000. Salawat 20 kita di akhir zaman. Karena nang maaaur kita banyak. Ada TV, ada HP. Dunia ini makin tuha makin rame. Makanya banyak orang tuha nang tua-tua keladi, makin tuha makin balali. Banyak tuh. Bujuran banyak. Nang bahari kada bisa basalawar lijing. Timbul baya tuha balijing jua sidin. Nini-nini umur 55 balijing. Ya Allah. Jakanya kancang kok kurang lebih lirut sudah barang. Ini jar urang balali katuha tuh ya kaya itu tuh. Naudzubillahi min dzalik. Naudzubillahi min dzalik. Inya dunia hanyar rame pang. Kaya apa? Bahari aja sidin dada. Wahini wara ai ada. Lu handak aja marasai. Naudzubillahi min dzalik, balali katuha lah. Kita nang mahandaki itu makin katuha makin basantan. Makin katuha makin basantan. Artinya makin katuha makin babaik. Ibarat niur tuh makin tuha makin basantan. Itu tuh nang kita kahandaki, makin katuha makin ingat lawan mati. Makin katuha makin rajin mahadiri majelis ta'lim. Makin katuha makin rajin baamalan. Itu nang kita kahandaki. Basisimpun. Bahasa guru-guru kita, mun sudah umur 40, itu sudah lampu kuning. Jadi sadang sudah bersiap-siap, ibarat sepeda motor tuh pacang mamulas tuh, siap dah. Ini kuning dah, pacang hijau atau habang. Cuma orang handak mati itu habang lah. Ini siap-siap bamandak nah, set merem sudah. Pacang mati nih. 40 tahun tuh basisimpun. Nah, makanya banyak seperti dicontohkan oleh ulama-ulama di Martapura. Ada sebagian di antara beliau-beliau itu yang lagi anum, mulai umur 20 sampai umur 40, gawiannya bacari ja. Mandulang intan aja gawiannya. Pas 40 tahun, intan tuh takumpulan sabutol Aqua. Intan sabutul Aqua. Kaya tahi mata gin larang intan. Ni sabutul Aqua bisi intan. Jadi kena bila 40 tahun stop mandulang, stop bajualan, stop macam-macam, diam dalam kamar, mahalwat, baamal ibadat. Sudah habis duit, gasan batutukar intan dijual sabiji dua biji. Habis lagi, jual lagi. Habis sabutul tuh. Kikira tadahulu umur pang habis pada nang sabutul tuh. Itu orang bahari lah. Jadi orang bujur-bujur mahitung persiapan gasan mati itu nah. Nah, jadi namana umur hari ini sudah 39 tahun 6 bulan. Sadang dah basisimpun tuh. Siap-siap lagi. Ibarat kada kawa malapas dunia, dikurangi barang. Rajin full samingguan bacari, ini hari Jumat dispesialkan prai. Kanapa hari Jumat? Sayyidul Ayyam wa Idul Muslimin. Penghulu segala hari dan hari rayanya orang Islam. Parai barang hari Jumat 24 jam. Jadi hari Jumat tuh membaca dalail kah misalnya. Baca surah Kahfi, baca macam-macam salawat, dispesialkan barang kaya itu. Nah, ini contoh dari ulama-ulama salaf. Nah, mereka-mereka para ulama inilah yang menjadi hamba Allah yang sangat-sangat luar biasa, yang mereka mengabdikan diri kepada Allah dengan ilmu dan sifat zuhud. Jadi orang-orang salaf bahari itu berkecimpung dengan ilmu. Ilmu aja nang diurusinya. Tambah mereka di dalam hati bisi sifat zuhud. Zuhud artinya kada terlena dengan dunia. Kada maharap nang kadada. Zuhud. Bukan berarti orang zuhud itu hidupnya harus miskin. Kada. Boleh ai orang zuhud tu sugih mau aja. Habib Ali nih, nang kita baca kalam beliau nih nah. Orangnya sugih. Wali tapi sugih. Bahkan digelar oleh Kiai Hamid Pasuruan, Habib Ali ini menteri keuangannya Allah Ta'ala. Ibarat Allah jadi presiden, ibarat. Ibarat Allah jadi presiden, nang maatur keuangan hamba-hamba Allah Habib Ali Al-Habsyi. Saking tingginya pangkat beliau. Maka dikhususkan pulang, ni menteri keuangan. Jadi nang diurus ini duit aja. Makanya lihati pian, orang-orang nang maamalkan Maulid Habsyi itu kadada nang sakitnya hidup. Rata-rata sugih-sugih. Ni pesugihannya kaum muslimin. Maulid Habsyi. Kada usah ngaji sugih tu berubah jadi babi, riget. Jadi babi tu hakun dirut, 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 behirut nang apa ngarannya nih dinding urang. Wah, girut, girut kaya itu. Muring babi itu pian. Baik pasugihan nang sesuai dengan Islam. Nih Maulid Habsyi nyata-nyata sudah. Nyata-nyata sudah maulid yang dapat restu daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadada nang miskinnya orang mengamalkan Maulid Habsyi. Lihati Guru Sakumpul, Maulid Habsyi. Pegangan nang paling kuat beliau, Maulid Habsyi. Guru-guru kita nang lain, Maulid Habsyi. Itu dipakai oleh beliau-beliau, sugih-sugih biar. Habib Anis tu lah, Habib Anis, cucunya Habib Ali nih. Kan Habib Ali bisi anak di Indonesia namanya Habib Alwi. Habib Alwi betinggal anak di Indonesia banyak. Di antaranya Al Habib Muhammad Anis bin Alawi bin Ali Al Habsyi. Habib Anis tu pian sugih. Beh, kasusugihan Habib Anis, minyak harum ja, minyak harum nang paling mahal. Pokoknya bila sidin nukar minyak harum, mana minyak harum nang paling mahal, nang baunya paling harum, itu nang dipakai Habib Anis. Kadada sidin makai minyak harum nang harga 10.000, 15.000, kada main sidin. Pakaian sidin minyak harum nang paling harum, paling mahal. Kenapa? Sidin sugih. Nang kedua, alasan sidin jadi memakai nang paling harum kaya itu, karena jar sidin, tanganku ini banyak dicium oleh umat Nabi Muhammad. Supaya hati umat Nabi Muhammad sanang, maka kuharumi tanganku pakai minyak harum nang paling harum. Bujur jua, mun tangan kita diciumi urang, bau nang wadi tarap mandai tiwadak, ya pai. Kada nang baik ngarannya. Nah, kada menghormati umat Nabi Muhammad. Jadi supaya umat Nabi Muhammad sanang, lalu tangan kita ni diminyak harumi. Nah, kaya itu tu. Cuman nukarlah minyak harum tu nang tabagus baunya. Nang paling bagus supaya hidung umat Rasulullah itu himung menciumnya. Nah, kaya itu. Mun tangan kita diciumi urang, munnya kada diciumi urang, kada eh. Munnya ciumi urang, ayo wae. Ulun bila handak basalaman tu jar cincinnya ulun pacul. Anu, kada apa-apa ada. Inya basalaman sapalih gancang maanggus. Maanggus gancang, bahujung paculan berliannya itu pulang. Iya lo. Ni berlian kita kada gagampangan nih. Hei, kita mah anu, bulak balik, bulak balik, kalau aja pacul habis am. Ini 20 juta di tangan nih pacul ai. Ya bujuran lah. Ada gagampangan lo. Ulun alih biasanya ka kiwa, nah ulun alih. Jadi nyaman basalaman tu kada baganangan lagi. Nah, takakana kan gancang nang maanggus kena ngalih pulang. Lawan kita manjaga, kaluku ada nang basisingut. Takait sisingut, makin ulun rintak, "Ah, guru," jar nangis. "Sudah, sudah," jar guru, "aku ridho lawan ikam," jar tarik sidin, jar. Cucuk ai sisingut takapit di gagang utas sidin. Allahu Akbar. Nah, Habib Ali ini orangnya zuhud, pian. Zuhudnya luar biasa. Padahal sugih, tapi zuhud. Lawan dunia tuh sidin dasar kada handak. Pernah ada Habib Ali tuh didebat oleh seseorang. Seseorang nang kada beilmu jua pang mendebat itu. Ini salah satu ciri akhir zaman. Ciri akhir zaman, banyak urang-urang kada bailmu mendebat orang yang berilmu. Itu ciri akhir zaman. Jadi seakan-akan nang bungul ngini nang alim. Nang alim tu bungul. Mudilnya nih, tapaling di akhir zaman. Ketika itu Habib Ali didatangi urang, "Bib, loh, pian ni kan wali, kanapa maka sugih? Urang jadi wali tu miskin, Bib ai. Kaitu urang jadi wali, nah, baju buruk, batambal-tambal, kupiah timbak patir. Kaitu nang ngarannya wali. Mun sugih ni lain wali ngini." "Eh," jar Habib Ali, "ujar siapa kaya kaitu? Karena urang wali itu, Bib ai, harus zuhud. Sedangkan pian sugih, berarti pian kada zuhud ngarannya." "Tahulah," jar Habib Ali, "zuhud tu andakannya di dalam dada. Siapa nang tahu? Nang bisa maukur zuhud atau kadanya seseorang cuma dirinya dan Allah Ta'ala. Inya lawan Allah nang tahu." Sampai hari itu Habib Ali dibarii urang korma paling mahal sedunia zaman itu. Korma paling mahal sedunia, sekotak halus. Sekotak halus dibari orang. Jadi jar Habib Ali, "Eh, Fulan bin Fulan, nih aku dibarii urang korma sekotak halus. Itu korma paling mahal sedunia. Ibarat duit kita di sini 5 juta sekotak. Udah lah suah nukar korma 5 juta sekotak? Apa kita sekotak ganal, berapa rangkap hanyar taulihi 5 juta. Ini sekotak halus 5 juta harganya. Nih jar Habib Ali, kalau ikam bawa ke pasar, korma ini 5 juta payu ikam menjual." "Iya, Habib," jar. "Nih, korma ni bawa." Mandangar disuruh bawa, laju bawa. Ha. Napa? Suruh orang bawa pang. Bawa. Singkat cerita, dibawa oleh si laki-laki tadi ke pasar. Korma mahal, korma mahal, korma mahal, korma paling berkualitas sedunia, baroja. Jadi si baroja nih menukari 10 juta lah duit kita wahini. Bawanya bulik ke rumah. Ujarnya dipikir-pikir, ini korma paling mahal sedunia. Mun aku aja nang mamakan sakaluargaan, aku wae nang nyamannya. Supaya korma ni tambah berkah, ah sudah, ku antar aja ke rumahnya Habib Ali Al-Habsyi. Akhirnya korma tu dihadiahkan pulang lawan Habib Ali. Tabulik pulang taka sidin. "Bib, bahadiah korma lawan pian. Ni korma paling mahal. Ulun nukar di pasar 10 juta." Takurihing Habib Ali. "Oh inggih," jar Habib Ali, "ulun tarima kasih, jazakallah khair, mudahan Allah membalas kebaikan ikam." "Inggih, Bib, amin." Kada lawas datang lalaki nang jual tadi. "Bib, Bib, Bib, 10 juta, Bib. 10 juta payu, Bib ai." "Alhamdulillah," jar Habib, "mun payu 10 juta." "Siapa manukari?" "Urang, Bib ai, tadi nukari." Kanya baya duduk melihati. "Nah, ni nang nukari ja nang di higa tadi," jar. "Mai, napa ikam ka sini, mapa?" "Aku ka sini," jarnya, "mambarii Habib Ali korma nang kutukar lawan ikam tadi." "Hah?" jarnya. "Korma tu Habib Ali jua mambarii aku." "Nah," jar Habib Ali, "sudah, paham lah ikam," jar sidin. "Paham lah ikam. Aku kadada handak lawan dunia. Aku kadada handak lawan dunia, tapi dunia nang mahandaki lawan aku. Nyata-nyata nda korma ni kubariakan taka ikam. Kubariakan ka ikam, tapi tabulik pulang taka aku. Kan lucu kalo. Aku ni kadada lalu," jar Habib Ali, "handak lawan dunia, tapi dunia nang manyasah lawan aku. Paham kah ikam lalaki? Jar sidin. Paham lah. Pada aku ni kadada handak lawan dunia, tapi dunia nang manyasah aku. Paham kah kada kah, jar sidin. Paham, Bib ai, paham. Paham ai, 10 juta dapat dah. Ya Allah. Nah, itu zaman Habib Ali pian. Zaman Habib Ali Sahibul Maulid. Wah, luar biasa. Sugih urangnya, tapi zuhudnya luar biasa. Jadi mun bahasa kitanya, zuhud itu merasa tidak memiliki. Merasa tidak memiliki. Artinya sadar nih titipan Allah. Itu orang zuhud. Banyak ai orang miskin nang kada zuhud, banyak ai. Rumah buruk, riot, tapi dalam hati handak bangat dapat gunung amas. Itu kada zuhud ngarannya. Biar rumah buruk, tapi hati handak banyak dapat. Kada zuhud. Biar urang sugih, tapi kada merasa memiliki. Zuhud ngarannya. Nah, inilah ulama-ulama kita yang mereka menghiasi diri mereka, bergegas dengan beramal soleh, memusatkan pikiran mereka, perhatian mereka kepada amal soleh, lalu mereka mengabdi kepada Allah dengan ilmu dan sifat zuhud. Itulah cermin atau kelakuan-kelakuan ulama-ulama bahari. Ulaika qaumun syarrafallahu qadrahum, fahum baina aqtabin kiramin wa autadi. Mereka sekelompok manusia yang dimuliakan oleh Allah kedudukannya, dan mereka termasuk ke dalam golongan para kutub dan autad yang mulia. Nah, sehingga dengan amal-amal yang istiqomah digawi oleh bubuhan ulama-ulama kita tadi, lalu mereka banyak nang dipilih jadi wali kutub. Apalagi di daerah Hadramaut itu. Paling banyak wali di muka bumi di Hadramaut. Makanya dikenal kota Hadramaut sebagai bumi sejuta wali. Bisa kababanyakan wali di sana pian. Kababanyakan wali. Jadi dulu ada orang dari luar negeri, luar Indo, luar apa namanya, luar kota Tarim, luar Hadramaut, luar daripada negeri Yaman, handak maitung berapa banyaknya wali di kota Tarim. Dilihatnya muhanya, ah, ni wali. Tatamu saikung, ni wali, ni wali, ni wali, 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 wali. Sampai hibak catatan wali-wali haja. Lalu saikung tatamu lawan tukang tambal ban atau tukang bengkel. Hibak awak lan ulai. Awak lan ulai lah kok orang tukang tambal, orang tukang bengkel tuh. Tangan baulai, muha muring, baju buruk. Ah, ini kada baputungan nih jadi wali ngini. Nemu orangnya muring pang. Kada baputungan ngini jadi wali. Lalui inya sakalinya. Pas dikawainya. Eh, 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 eh. Singgah, singgah, singgah. Jar tukang bengkel tadi. Ikam ke sini maitung wali kalo? Tahu. Catatan ikam tuh mencatati wali-wali di sini kalo? Inggih, jarnya. Napa maka aku diliung? Sambatnya nang kaya itu. Kenapa maka aku kada dihitung? Kenapa? Eh, pian wali jua kah? Iya, aku termasuk seikung jua situ. Han, dikasyapnya pian. Padahal kaya itu ja gawiannya wali. Tukang bengkel wali, tukang sampah wali, apalagi tuan gurunya. Itu di sana, di kota Tarim. Tapi kalau wadah kita, jangankan tukang bengkel, tuan gurunya aja belum tentu wali. Wadah kita, ah, anda harapan, jauh harapan. Tapi kalau di sana luar biasa, pian. Di Masya Allah lah. Ada apa namanya, orang di sana kegiatannya tarawih itu, pian, orang di sana ada sampai 100 rakaat tiap malam. Orang di Tarim tuh tarawihnya 100 rakaat. Kaya dangsanaknya Habib Umar kan yang meninggal dunia tuh, Al Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafid ibn Syekh Abi Bakar bin Salim. Tuha urangnya, tarawihnya 100 rakaat masih sanggup. 20 rakaat dulu beliau salat Isya dan tarawih bersama keluarga. Pindah ke masjid, 20 rakaat lagi. Pindah ke masjid sebelah, 20 rakaat. Pindah lagi sampai lima masjid, sampai empat masjid. Dari rumah lalu menuju empat masjid. Biasanya bila terakhir tarawih itu parak sahur, jam 3 sampai jam 4. Itu terakhir tarawih. Itu orang di sana. Kena bawitirnya nang di paampihan tarawih. Itu orang di kota Tarim tuh kaya itu. Rajin orang sumbahyangan. Wadah kita ada harapan nang kaya itu. Wadah Habib Umar tuh, tarawihnya dua juz samalaman. Dua juz. Jadi baca Qurannya dua juz. Jadi sebulanan dua kali tamat. Wadah kita kaya itu wadah harapan, tinggalkan orang bulik. Napai jar urang tarawih lawasnya nang kaya itu. Ngintu jar urang ditunggui. Nah, wadah kita ada orang bujur-bujur memakmurkan bulan Ramadan, ada kita ni parai. Bila imam galai saikit gin, ya dah, protes dah di belakang. Aku ja bilang ngintu jadi imamku kada turun. Napa jar urang galai ja. Tah 10 jar ampihan. Mapa aja tarawih nang kaya itu jar. Garunum, garunum, harumbu, harumbu. Ada aja orang wadah kita nang kaya itu. Makanya ngalih wadah kita nih handak jadi wali, ngalih banar. Tapi kalau orang di sana, bah nyaman banget pian. Jadi banyak kutub, banyak autad, banyak wali-wali yang lain itu ada di sana. Kebanyakan mereka ada di sana. Karena merekalah yang bujur-bujur baamalan sesuai dengan apa yang digariskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita biasa, apa namanya, menginginkan suatu saat batis kita ni tajajak tanah Tarim, tajajak tanah suci kota Tarim. Itu tanah yang luar biasa penuh dengan keberkahan. Nah, di antara amalan supaya tajajak kota Tarim jar membaca ya Tarim wa ahlaha, ya Tarim wa ahlaha, ya Tarim wa ahlaha. Supaya taka Tarim jar tulak. Mudahan naik kena. Amin. Beziarah ke Tarim nyata dah mailangi wali-wali lah. Di Mesir banyak jua pang wali-wali itu. Kuburnya Sayyidina Husain, kuburnya Imam Syafi'i, kuburnya Sayyidah Nafisah, Al-Imam Muhammad Busiri, pengarang Burdah, dan wali-wali yang lain. Tapi biasanya kada tatinggal pang orang mailangi Firaun. Bila ke Mesir tuh bailang wadah Firaun tuh jua. Aneh jua pang. Tapi bagus pang lah, bagus jua. Mailangi Firaun tuh supaya jadi pelajaran. Bagus eh. Kenapa jar Firaun tuh maka awet sampai wayah ini? Memang Allah nang maawetakan. Memang dohirnya manusia membalsem, memumi, maulah mumi. Tapi Allah nang maawetakan. Ada di Quran, itu ayatnya ulun kada ingat lagi nah. Kami selamatkan jasadnya Firaun demi untuk menjadi pelajaran gasan orang kemudian. Sengaja kami selamatkan, jar Allah. Nang lain-lain kan hilang bangkainya di Laut Merah tuh. Tapi Firaun tadiam. Tadiam di dasar laut, tadiam. Diambil orang, diangkat. Itulah Ramses Akbar II. Firaun nang memusuhi Nabi Musa alaihissalam. Kuat permusuhan Firaun, kada gegempangan, sampai ngaku jadi Tuhan ya Pak. Firaun. Sasahnya Nabi Musa. Wah, inya manyasah. Nabi Musa bajalanan hanyu barang. Maram kau, jar Firaun, pacang matian buhanmu, laut di hadapan, tahukah? Tapi ngaran Nabi Musa dah kawa dilawani. Urang tungkat sakti bisa maulah jalan tol. Laut balah langsung jadi jalan tol. Itu hebatnya tungkat Nabi Musa. Andaikan Pak Jokowi dapat tongkat itu, kada lapah maulah jalan tol di Palaran situ. Tinggal hambat sakali jadi jalan tol. Napa kada nang bahabisan anunya ngintu. Mana handak mahambat jadi jalan. Nih, jaka di gang wadah nang Haji Boy ni catok nah jadi jalan tol lah. Kada nang jadi gang kaya itu. Jaka nang tungkat tu ada. Nah, cuma kan tungkatnya ada lagi. Mana andakannya tungkat Nabi Musa. Ha, apa menyubarangan anu lagi umat ni nah, set menyubarangan. Bejalan ja, hah, jar Firaun, santai ja kita, tumat kita nyasah ke subarang tu. Santai buhan Firaun di atas kan. Jar kisah tu, kudanya Firaun ni kuda laki. Kuda laki. Kadija handak begarak ha, sebujurnya bediam inya. Sakalinya Jibril turun bawa kuda mulai surga, kuda bini nang paling bungas. Uma kuda laki kagatalan melihat kuda bini di tangah laut. Uma nah sampai Fir'aun tuh sebujurnya kada handak menyasah lagi, biarkan mereka menyeberang, diam aja. Pas kuda melihat kuda bini ada di tangah laut, bancap bukah. Ya Fir'aun gin kada kawa marem lagi. Ngaku jadi Tuhan manyatup kuda kada kawa. Sampai ka tangahan pas banyu datang. Mual banar jar Fir'aun kuda nih. Nah, sampai ka tangahan tok banyu besatu, pas mati lamas kawan. Apa? Nah, kawa lagi ya. Mati lawas sidin, anu melamas kasihan. Lamas Tuhan kada bisa benenang ya, Pak. Tuhan kada bisa bekunyung. Ngaku jadi Tuhan bekunyung kada bisa. Fir'aun, Fir'aun. Nah, lalu jasadnya tuh taandak di bawah, diangkat orang jasadnya, lalu dimumi, dibalsem. Sampai itu bila belang situ melihat, oh kayak inilah Fir'aun. Ini orang bahari ngaku jadi Tuhan, mati jua sekalinya. Ini orang nang jadi penjahat, mati jua. Jadi hujung-hujungnya sama pada mati kaytu nah. Han Fir'aun. Jangan dipadahkan bakaramat Fir'aun lah. Tuh ja awaknya ja utuh jar, jangan dipadahkan bakaramat nu bubungulan tuh orang kafir ngintu. Wani menentang Allah, cuma sengaja dibalsem, disalamatakan supaya jadi pelajaran gasan orang terkemudian. Fir'aun biasanya ilangi buhannya pang, diilangi itu jua. Nah, cuman ulun kada habis pikir tuh orang beilang ka Turki. Di Turki tuh. Kanapa maka beilang ka museum? Silahkanlah beilang ka museum kada apa-apa. Tapi maksudnya jangan mailangi kuburan Mustafa Kemal Ataturk. Mustafa Kemal Ataturk itu nang maulah Turki jadi negara sekuler. Sekuler. Maulah jadi negara Turki itu dirubahnya bahari jadi negara sekuler. Ngarannya negara sekuler ini anti dengan Islam. Sampai adzan bila wani bahasa Arab tangkap polisi. Zaman itu. Jadi orang adzan pakai bahasa Turki, Bang. Diganti pakai bahasa Indonesia. Coba aja ke kita, wadah kita adzan pakai bahasa Indonesia, napa apa habaran? Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Bah, ya pai. Timbul datang orang Kalua. Tuhan Maha Ganal, Tuhan Maha Ganal. Ngapa apa habaran? Harus pakai bahasa daerah, Bang jar. Itu zaman Mustafa Kemal Ataturk. Binian bila wani bakarudung, tangkap polisi. Zaman itu. Pokoknya bila masuk ke Turki, kerudung lepas. Kada boleh bakarudung. Itu zaman Mustafa Kemal. Habis dirubahnya. Asal usulnya kan Turki itu negara Islam di bawah apa dinasti Ottoman. Islam, agamis. Sampai apa bekas-bekas peninggalan Nabi Muhammad itu dibawa ke Turki. Tapi karena Mustafa Kemal nang berkuasa, dirubahnya negara Turki nang Islam jadi negara sekuler. Itulah akibatnya. Si Mustafa Kemal inilah yang dulu waktu pas handak mati bisi penyakit yang parah. Kada salah penyakitnya tuh hatinya bengkak. Bengkak, mengalami pembengkakan sampai mati, matinya itu kada ditarima bumi jar. Betak handak dibuat melacong teka atas. Bila dibuat ka liang lahat melacong teka atas. Bila dibuat melacong teka atas. Kada kawa dikubur. Bumi pun kada handak menerima. Jangan bebuat ka parutku jar bumi, kau rigat. Kada handak bumi beparak. Han napa? Akhirnya diambil kesimpulan supaya Mustafa Kemal ni kawa dipatak, ditindihi pian pakai batu marmar nang beratnya berpuluh-puluh ton. Beratnya. Jangan nih Mustafa Kemal mati, nah ditindihi pakai batu. Nah, tok tok ditindihi. Sampai wayah ini, inya kada bekubur, betindih. Betindih pakai batu marmar. Itu jar sampai wayah ini bau buruknya keluar. Tapi ilangi urang. Hakun mailangi nang bau buruk ngintu. Diilangi urang jadi ikon-ikonnya modelnya lah. Dah di luar museum itu ada makom yang harus diilangi. Siapa? Makomnya Muhammad Al-Fatih. Muhammad Al-Fatih itu yang merebut Konstantinopel, merebut Istanbul, bahari Konstantinopel ngarannya, kemudian berubah jadi Istanbul. Lain Astambul, itu di Kalampayan Astambul. Istanbul. Itu direbut. Siapa nang memenangkan itu? Muhammad Al-Fatih. Itu diilangi mestinya ke situ. Ini hakun masuk ke museum nang bau buruk gitu. Diilangi. Iya, mun melihat peninggalan-peninggalan kada masalah, cuma mun melihat mailangi nang ke situ, apalagi saat baziarah, Al-Fatihah aja. Ngapai? Urang nang urang dilaknat dipatihahi lah. Model banget. Makanya salah kuburan tuh, hati-hati pian salah kubur. Kubur tacampur lawan urang kada kita. Hati-hati. Tak duduk di situ baca Yasin, nah. Bulik haji ini baumuran kada suah ziarah ke kubur kuitan. Asa iya ai kuburan situ, oh, toh, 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 jar urang. Salah, tu lain kuburan umum. Tu jar urang kuburan Cina ngintu. Tabacaakan Yasin, hayya, jar urang. Talima kasih, ha, mangilimi aku Yasin, jarnya. Salah duduk kaya apa? Sebelah sini tu hai jar urang, lain di sini. Kan? Salah duduk sidin kasihan. Tu akibat kada suah ziarah ke kubur kuitan. Urang jadi anak tu dipipikirakan, kuitan sudah mati diilangi kuburan sidin. Baumuran kada suah mailangi kubur kuitan, kaya apa? Be bulik haji ya salah kuburan tu. Cuma kira-kira kada sampai jua pang lah. Biar dibacai kira-kira di atas kada sampai jua pang. Nya lain, lain wadahnya lain. Nah, dah sedikit gini, 6.30. Yalah, 6.30. Oh, belum. Berarti jam ulun laju tak? Sedikit gini. Ini hari ini paampihan ulun di Samarinda. Bis ini pagi ini bulik ke Balikpapan, terakhir malam ini acara di Penajam. Wadah Habib Mahdi Barakbah. Di Petung acara malam ini. Masya Allah lah, luar biasa sambutan bubuhan Samarinda nih. Luar biasa banar, insya Allah. Terima kasih lawan bubuhan Samarinda. Insya Allah kita sama-sama rindu jadinya. Ini masya Allah. Banyak kelompok-kelompok organisasi, apa namanya, yang menjadi kebanggaan kita, khususon orang-orang Banjar nih ada di sini. Ada napa Persatuan Sungai Durian, ada persatuan apa lagi? Tabalong, ada persatuan Banjar, ada jua bubuhan Kayuh Baimbai. Banjar nih ada jua, banyak lagi nang lain-lain komunitasnya, alhamdulillah. Rame, rakat. Rakat, barukun-rukunan aja kita. Saling bantu membantu. Alhamdulillah disambut macam-macam. Alhamdulillah rame banar pian. Bulik membawa baju setas. Bulik membawa baju, tulak membawa baju setas. Muat susunannya. Bulik kada muat lagi di tas. Karena baju batambah-tambah urang mambarii. Ayo ai, dibawaakan ai bulik, dipakaiakan. Nggih, terima kasih banyak bubuhan Samarinda, masya Allah. Luar biasa. Kada jara Samarinda nih. Jara lah guru jaka Samarinda, kada jua lah. Kada jara. Ka Perondongan pang guru aja jara lah. Nah, itu mungkin jara mun jalan darat. Jalan sawit 4 jam. 4 jam mahantam jalan nang sawit itu aja. Ih, ngeri. Nah, mobil. Ngung, gitu. Nang kaya tadung jalannya mobil. Ih, ngeri bener. Tapi mun besepit kada apa-apa. Insya Allah kada apa-apa ya, ka Karangan, ke Perondongan situ. Tapi dari Sangkulirang naik speed. Kada apa-apa. Biar tatamu buhaya, kada apa-apa. Buhaya sama buhaya, kada apa-apa. Ya, urang Kalua nih santai aja. Tatamu ai buhaya, ada papa ai. Bahkan buhaya bisa manolong lagi mun lawan urang Kalua nih. Santai aja. Sama pada buhaya pang. Lain buhaya darat lain. Buhaya bujuran dah buhaya. Allah. وممن مضى من أهل عصري أئمة أخذت طريق الحق عنهم بإسناد. Di waktu lampau, masih di zamanku, kata Habib Ali, terdapat para imam. Berdasarkan sanad mereka, aku tempuh jalan kebenaran. Di zaman dahulu itu banyak para a'immah, imam-imam. Di sinilah dengan sanad yang diberikan mereka, aku menjalani jalan kebenaran. مسلسلة منهم أسانيد أخذهم إلى خير محمود وأشرف حماد. Sanad yang sambung-menyambung secara terperinci sampai pada makhluk yang terpuji dan sebaik-baik pemuji. Aku, kata Habib Ali, mendapatkan amalan menjalani jalan kebenaran ini berdasarkan sanad yang telah diberikan oleh guru-guruku, yang mana sanad ini bersambung sampai ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini penting kita sebagai kaum muslimin mencari silsilah ilmu. Sanad bahasa kita. Rantai. Musalsal, rantai ilmu. Makanya disebutkan oleh ulama kita, العلم المعتبر ما اتصل سنده إلى سيد البشر. Ilmu nang diakui yaitu ilmu yang sanadnya nyambung sampai ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barataan amalan-amalan nang kita gawi sanadnya nyambung kepada Nabi Muhammad. Kita babolang di kepala, sanadnya nyambung sampai ke Nabi Muhammad. Kita memakai cincin, sanadnya nyambung sampai ke Nabi Muhammad. Kita memakai pakaian seperti apa diilbaskan oleh para ulama, nyambung sampai ke Nabi Muhammad. Kita membaca zikir la ilaha illallah bapajam tiga kali, lalu Muhammadur Rasulullah kita babuncalak, sanadnya nyambung sampai ke Nabi Muhammad. Apa pun gawian-gawian kita itu tidak menyalahi ajaran Nabi Muhammad. Nah, makanya jangan ragu-ragu pian. Mau masuk kelompok-kelompok nang kada penting itu, jangan didangari. Datang-datang ke kampung batarbang haram, bamaulid bid'ah, ziarah kubur syirik, tawasul haram, baca manakib syirik. Biar inya bapandir nang kaitu, kita tetap gawi ampun kita. Biarkan anjing menggonggong, kita tetap menggawi ampun kita. Kada tahu urusan, maram inya halulung-halulung situ. Nah, ini haram, ini bid'ah, ini masuk neraka. Umai, nyamannya menyambat urang masuk neraka. Kaya saurang hana ampun neraka. Urang dikapir-kapirkan, urang bahari tuhuk maislamakan urang, ada inya mangkapirakan urang Islam. Kanyanyamanan datang ke banua, urang dihantam, urang dimusuhi. Biar inya, kita teruskan ampun kita, jangan dikuleh bubuhannya ngintu. Maram inya, mau inya bapandir kaya apa, teruskan ampun kita, terus lurus saja. Kita yakin apa nang sudah digariskan oleh ulama-ulama kita, inilah sudah nang kita yakini kebenarannya. Jangan goyah, jangan goyah keyakinan sampai kita meninggal dunia. Pegang prinsip, pegang keyakinan kita di Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pisit-pisit mamingkuti sampai kita meninggal dunia. Insya Allah selamat pian. Kalaunya kita kada bapingkut, bahaya. Nah, itu makanya penting. Nah, kita nuntut ilmu, jangan kada. Mbah nuntut diamalakan ilmu tadi. Nah, diyakini bujur-bujur bahwa ini nang kutuntut jalan nang terbaik, jalan kebenaran nang kadada melenceng daripada jalur Nabi Muhammad. Insya Allah selamat pian. Insya Allah selamat dunia sampai akhirat. Nah, inilah di antara kalam Al Habib Ali yang kita sampaikan pada kesempatan hari ini. Mudah-mudahan Berkat kita membaca kalam beliau, Allah Ta'ala memberikan hidayah dan taufik lawan kita sabarataan, sehingga kita mudah menjadi hamba Allah yang baik, hamba Allah yang pandai bersyukur, hamba Allah yang diberikan sifat zuhud yang dihiasi dengan ilmu dan amal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita dalam keadaan sehat walafiat, diluaskan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat, selamatkan dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal pun nanti dalam keadaan beriman, tidak meninggal dunia kita melainkan sudah memandang wajah mulianya Nabi Muhammad, tidak meninggal dunia kita sabarataan melainkan meninggal dunia dibimbing oleh Nabi Muhammad membaca kalimat la ilaha illallah. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi ulun ucapkan secara umum kepada bubuhan Samarinda, baik itu dari bubuhan suku Banjar atau khususan dari bubuhan Kalua di mana pun berada di Kalimantan Timur ini, dan semua pihak yang terkait dengan kelancaran dakwah kita di Samarinda atau di Kalimantan Timur ini, ulun mengucapkan jazakumullahu khairal jaza. Semoga Allah membalas kebaikan pian-pian sabarataan. Terima kasih kerjasamanya dan kebaikannya. Berbagai macam hadiah yang ulun terima, mudah-mudahan Allah lipat gandakan pahalanya kepada pian-pian sabarataan. Allah ganti kepada pian-pian sabarataan. Sekali lagi terima kasih, terima kasih banyak kepada pian atas sambutannya yang luar biasa. Dan ulun pribadi insya Allah kada jara datang ke Samarinda. Nah, insya Allah, alhamdulillah, luar biasa penyambutannya, baik yang di Balikpapan, yang di daerah Handil, yang di daerah Anggana, ataupun yang di daerah Samarinda Kota, daerah Sangkulirang, Karangan, dan lain-lain sebagainya, di mana titik-titik kita melakukan safari dakwah, semuanya ulun doakan mudah-mudahan apa yang pian hajatkan kabul, apa yang pian cita-citakan tercapai. Mudah-mudahan kita sabarataan diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Sekali lagi terima kasih banyak. Jazakumullah khairal jaza. Demikian kajian kita hari ini. Inilah yang dapat ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal, minta maaf lawan pian-pian sabarataan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim. Tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita tutup doa kifarat majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.